Awle, hmaisa video ah khan picture hman dan kha fiang zetin minute 7 sung kha ka rel zo ih, cuvek thotho in illustration umnak kha a sungah ziangvek pawl kan hmang ding timi pawl kha shape, icons, cun 3D models, smart art, chart ti pawl kha pawl kha screenshot pawl khal kha hman thei ih, himi illustration sung ta kha picture tel loin video a peh ka run tuah ding ih, cun shape hi kan zoh ding ih, hmaisa bik ah ziangtivek kan hmang duh ti cu a thamtu le kan ṭul dan ih zirin va lak ding kha si ko. Example pakhat ka rak hmang ve ding ih, shape pakhat kha kan draw ding tikah picture vek si nawn lo. Anih cu hmaisa lesson ah khan picture kan lak ve ten hinah hin a tlunah shape format ai ah picture format a um ih, tu cu shape kan lak ruangah shape format a um tinak a si. Khai shape kan lakmi kha picture vekin text wrap kha va rem lo khalin direct in a tham theih cia timi kha shape a hmangtu hrangah cun theih a ṭul ih, cule himi shape taran hi a eng um le um lo tla um ih, a eng um asile cu a va rem bet theih tinak. Himi hi a zuih dan, a zuih dan maw, a her dan ha maw si. Himi hi a lai ta bar tum le te rem dan hihi la si. Cun himi ve ten shape format kan zoh ding ih, picture kha fiang nawn in ka rel zo ih ruangah picture sung ihsi in a setting kha a bang aw thluh ih, cumi cu tampi ka rel nawn lo ding ih, shape kha khati khan kan hmang thei. Mah lawngte a tlangpi kan hmanmi hi shape fill kan hmang thei, shape outline kan hmang thei, effect picture thawn a bang aw, outline khal picture ah explain ka tuah zo, shape fill khal a bang aw. Mah lawngte shape fill ah hin picture thawn a bang awk lonak kha malte ka run rel ding ih, anih hi khala dang kan pek thei hlei ah hinah hin more picture mai duhmi kan choice thei. Cun picture kan va ti ding ih, himi shape sungah khan zuk kan va thun duh asile from a file kan ti ding ih, a ṭhen ahcun from a file si loin browse ti tla a um ṭheu. Cunah ziang zuk kan ret ding ti sile, mi zuk kha ka ret thei. Umzia cu shape sungah khan picture ka va thun tinak a si cu. A hranpa ih insert ih picture va lak kha a si lo. Shape sungah shape format ihsin shape fill ah picture kha shape sung ih zuk va thun dan a si. Cuvek thotho in gradient a um ih, gradient cu nan mai duh dan dan. Cuvekin texture a um ih, nan duhduh nan hmang thei. Texture hi ziangtivek ah kan hmang ṭheu ti sile cu, example ah zirnak si nain mipi kan theih thiamnak dingah hi video rak zohtu in Hinah hin shape fill ah ziangvek ka hmang ding, a tlun bik mi si hlua type. A sangtu ah leihak. Pathumnak ah Ok. Khakha example maimai ah a hman dan tete cu kanmah le idea in a hman ṭangkai theih timi kha video tawi thawn ka run explain ta. Cuvek thotho in, cule insert ah icon timi cu himi ah lawngte cu theih dingmi cu Microsoft hi activate le activate lo a um ih, cunah Microsoft activate lo tivek a si le lang thei lo tla um ih, cule internet connection kha ṭul ṭheu ih, hinah cun image a um ih, icon a um ih, tikhan tampi a um ih, khanah khan ka duhduh zuk kan neih lo khale online thawn cun kan duhmi kan la thei. Cuvek thotho in zuk lo khal le. Indicator tivek tete tla kha kan la thei. Cucu si mai. A hman dan cu a bang aw thluh. Cuvek thotho in 3D model kha this device ah cun mah lawngte 3D model hi ka nei kher lo ih 3D shape kan draw mi, upama Illustrator tivek ih draw mi kha va lak theih. Cuvek thotho in stock um ciami internet par ihsin a va lak theih. Tikhan 3D model kha ka insert ding ih, cuticun 3D taran kha Microsoft Word sungah khan kan nei tinak a si. Mah lawngte himi cu hman ṭulnak a rak um pang sile cu video a zohtu nan hmang kei, tuini tiang ahcun hmannak ka nei lem lo ih a ṭul ahcun hman a theih timi cu hi video zohtu pawl in kan theih a ṭha ih. Ok, hihi si bang sehla 3D rotation, angle a phunphun ih an zaihmi kha kan la lut thei tinak a si. Awle, cucu si rih sehla, Smart Art, Smart Art ahcun ziangtivekin kan hmang ding ti sile, Smart Art hi hnain all kan ti sile, hi hna vorhlam bar ah all in one in hnain a lang ih. Mah lawngte pakhat pakhat ciar ih kan zoh duh sile hi hnai va click. List a sile list sung ta vial a lang ding. Process a sile process sung ta vial a lang ding. Khati khan a um ih, pakhat example meimei ah ka run la ding ih. Smart Art ah. Ok, himi hi ka la san ding. Pakhat ka la ding ih hinah hin. Hinah hin format le Smart Art design a um ih, hinah shape ah hin a ṭhen ah hin left right vial thun thei um. Himi ahcun before after a tel ih, after ah ka thun ding ih hinah khan ka ngan ding. Cun himi hardware sungah khan hinah hin kan duh lomi kha hihi kan ṭul lem lo sile delete theih. Cuvekin himi si in a hnuai ah kan la bet duh sile below kan ti ding ih, cun himi si in below. Cun hardware ah cun ziangmi a tel ti kha si mai. Ṭha barawh pakhat meimei. Hardware cu MOTHER motherboard. Software a sile MICROSOFT. Aw, khati vek ih va edit theih a si. Curuangah Smart Art hi hi zat ka rel cun mi ṭhen cun nan fiang ko ding ih, mah lawngte himi hi Smart Art ah hin zung ih yathu a sinsin ti pawl tla kha zung ih chartboard ah khin an tar ṭheu kha vek tete kha Smart Art ih an hmanmi a si. Cuticun kan fiang dingah ka zum ih format cu mitui mi picture le shape thawi edit dan a bang aw. Cun insert ah chart hi kan zoh ding ih chart hi Excel thiam lo ahcun malte a buai thei ruangah a lak theih timi vial kha ka run rel lang ding ih chart ah khan tampi um ih khanah khan pie ka la ding ih pie ah kha duhduh ka la ding. Himi object hi a ra suah theinak cu Excel ah khan ca kan ngan ih ruangah a si. Himi hi a kau bik hi kan zoh ding ih 8.2 hi, 8.2 hi amount va hrawh sehla 5. Khati khan a kauh lam kha a rem aw thei. Mah lawngte himi cu ka rel kau lo ding ih Excel ihsi in fiang deuh in kan rel sal ding. Ok, screenshot hi Microsoft Word in screen a shot thei, mah lawngte kan hmang tuk lem lo ih kan duh sile cu hiti screenshot a va lak theih. Umzia cu ca kan tuah ih thil pakhat khat zuk kan nei lo a sile insert ihsin screenshot kha kan va la ding ih ziangmi kan screenshot ding ti sile cu hinah control panel zuk te tla kan edit duh sile hitin kan va la ding. Cuticun screenshot kha picture type in a ra lut ih cuticun Hihi edit a theih. Cabu a tuah pawl hrangah, Microsoft Word ih cabu a tuah hrangah zuk tete kan nei lo si le zuk kha screenshot a va lak theih. Cuticun illustration ihsin picture kha hmaisa video ah ka tuah zo ih shape, icons, 3D, smart art, chart, screenshot kha tuihsun ah illustration sungta kan zir theimi sisehla ka lungawi.